Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maincé zeto dhoilla báfibo báfok goi, zeto koros maribo marok goi, te mora foribó, hámaka hoborot za foribó. Allar muúntu eddin zuab diya foribó. Híyanolla buli de asé de laj corom ekkur goríyore kessú hotá hoibálla aiyí. Fúnile fúnok goi, no fúnile no fúnok goi. Yían hone añár acá de nuaiyé. Hoto zone hoto dhoilla hotá hoibó, eçé de asé de mohóci báiye hoó de, gurubor mazé hoó de, endilla moloi ókkole de asé de hoó de, endilla hotá hoó de, hoó de hín hoó de ítara moloi ókkolor izzot loibálla, ítara hoó de izzotore sóolibálla. Asolor mazé añí hoói de hín hók hotá hoói né, tuáñra Kuranottú logói. Zítara Kuranor mazé ziín nái hoón mani, pablikore hoón mani, tarár izzot, tará de asé de nizor izzot nize loito saá de. Ar zonor somman goríyore izzot loito no saá. Hás gorí Ruáingga de asé de, fura duniyai de asé de, muúmikká zaibálla saá, Ruáingga de asé de, emmikká zaibálla saá. Añí ze decót así, ítara yó hodún porikolpona gorédde, céro muúmikká, uormikká keéngorí uçíbo. Tók, keéngorí uormikká, ettók ettók uormikká keéngorí uçíbo. Añára Ruáingga saidde, age lóti emmikká ói aiyír de, aiyír, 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 aiyír. Yá ebbere akiri nisor tókor mazé aái baade añára bazi giyói. Yá emmikká théng dibálla tók nái, uormikká uçíbálla cúzuk nái. Fura duniyair insán saádde keéngorí uormikká tók uçíyo, añára saidde emmikká keéngorí zaiyum. Yá emmikká zaite zaite ar Ruáinggattú tók nái, emmikká lamibár ar zaga nái. Te aijja ziyán ekkán vidiyo ainní, añára amire muhtaram zubanottú kore ziyán niyalaiyé, siyasi lainor hotá, yián híba zodi ziyólot no foitto, zibonot uddá no niyalaitó. Te ehón Ruáinggattú de asé de emmikká zaibar tók furai giyói. Te añára amire muhtaram Abu Ammar Jununi hoódde, añí Gambiyar kuthoré hoódde sagoto zanai, baade Gambiyar kutholla hoódde dua gorí, añára Ruáinggar de asé de mozlum Ruáinggar kessú hoódde dhokument ókkol tuli aníyore añára ducmon ókkolla bisar goríbolla ziyán gorér, híyanor hoódde añí kúci óiyi, hoódde honíkiye hoódde militerir torfóttu goba noiddo. Militeri añáráre zulum goijjé, militerir bisar ók. Te militerir fokkór adde na fokkór hotá añí no hoó. Militerir kessú de asé de vidiyo ókkol aníyore eçé gurubor mazé de asé de tuli de, hín de ar Ruáingga kúci óde étolla buli, te militerir de asé de añí. Tuáñra de asé de aijjó foijjonto de asé de Ruáinggar de asé de dilor bútore zaga no de, dilor bútore arek dhoilla rakí zubane tuáñra de asé de Ruáinggalla de asé de estemal gorór. Ruáingga buli hoiyóre estemal gorór, Ruáingga zindabad en hoór, Ruáingga Musolin zindabad hoór. Te tuáñra de asé de fottito bábe de asé de sóiyi dilor mazé honó Ruáinggare zaga no dór. Te Ruáinggare zaga dór óile háñttan der dehái dilam. Háñttan manúic liyare, hókkumot liyare goba sakkí gorí Ruáinggare de asé de hók firai dóen hoilam. Toi to fare añára amire muhtaramor hañsé ín giyé, te aijja híba de asé de militerir fokke honíkiye goba noiddo, ziíne de asé de siyasi lainor hotá hoór, ítara de asé de militerir honíkiye goba noiddo. Allar kosóm, amire muhtaram zodi dóra no foitto óile hotá ín mora no foitto. Íbare dóra diyé de hotá ín hoibálla. 3 seke giya, 3 minit ne naki ho minit, olfo gorí hotá hoiyé íbaye, yíanor mazé hotá yían hoiyé. Te añára de asé de, hár uggúa manúic uormikká uiththé sa, añára emmikká lami aite aite añárattú nisor tók furai giyói goi. Nisor tók furai giyói, honókka de dóriyóre añára de asé de Arkanor mazé hók adde rait adai goríyóre Arkanor zobinor mazé añára sirohal táibolla añárálla honó cúzuk uddá nái ehón. Honó cúzuk no niyolér. Ebe militeri 23 zonolla de asé de warrant ók goijjé, ítaralla de asé de, añí edin ekkán vidiyo funilam de, vidiyor mazé asé de, ítaralla de asé de, gereftar porwana zari goijjé. Gereftar porwana zari goijjé, hozonolla? 23 zonolla. Militeri 23 zonolla. Accá, militeri 23 zon loi zaiyóre gereftar goijjé, osubida nái. Honó gore gereftar gorí no faribó. Kiyólla Ruáinggaye no buzór diri. Añí buzír yían. Duniyar mazé hálot ki guzoredde, duniyai hondhíkka de asé de, ya bodolto saádde, hondhíkka forazito óito saádde, hare hone ki goitto saádde, halla buli hone ki gorí no farer, baade hone de asé de, Híyanor mazé dhebal boniyóre tíaiyé dé, halla bóli hone tíaiyé, haré hone dóngco goittó sar, haré hone basaitó sar, ín Ruáingaye no bábe. Ruáingaye no bábe de kiyólla, hítara cómo faile de asé de, Facebook ot de YouTube sa, YouTube no sa falla Facebook ot de TikTok sa de óibo, tara de asé de ontorzatir hóbor no sa, duniyair hálot hoikká bodoliyóre hoikká keén óito sar de, híyano no sa. Ar Allaye ki hoiyé, Allar Kurane ki hoiyé, Allar nobiye ki hoiyé. Iíno báfi, iín de báfi Allar demagot nái de nái, tarár ulama ókkole de iín bába sinta golai no de. Iínor bába sinta general cíkkattú nái, ulama ókkolottu nái, Ruáinga am maincé hoçé óibo. Hétolla Ruáinga emmikká zaite, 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 ar emmikká théng dibálla tók nái. Abu Ammar zedin dóra foijjé, hédin akéri nisor tók fúrai giyé goi. Ar emmikká lamibálla honó tók nái. Uore mikká uthibálla e cúzuk nái. Kiyá? Ruáinga zar zar botete de hétolla. Zar zar botete síra síra lehál lehál goríyore hotá nizor gánoré báfe, ar ekzone hotá hoiyé de yíanor mazé ki asé de, duniyai keéngorí hálot ki guzoredde, duniyai hondilla expert óiye de, duniyai age háratot accíl, ya háratot tó háratot zaito sar, age duniyairé hone niyontron goríto, niyontron goré de yíanoré ehón de asé de bondó goríballa hone sar, hon hon edhíkka óiye, hon hon edhíkka asé, hon hon odhíkka asé, yián Ruáingaye báfi sinti no sa. Ruáingaye yián báfi sinti no sa. Añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununire gereftar gorónor oujat do yián. Honnán, aijja ziyán militarir de asé de, hotá hoiyé, militarir bisar honíkka no saár de no. Osol ducmon do militarir de, dhoóñr ducmon óiye de Mog. Toi Ruáingare Mog loiyaré milai dibálla bóli, iín kucíc hone goré? Eluk adde Amerika gorér. Honó mikkáttu zettór mazé Bangladecó laha mari saiyé, kolotor bóli hoiyaré. Cinaiye de asé de, yíanor muzammot goríyaré fissá mari diyé. Baade Iranoré de asé de, hókumot bodoliyóre Iranor mazé kessú de asé de ítara gáñthi loibálla saiyé, Iranor hókumot bodoliye, tarár fokké de asé de hókumot uggúa banaiyóre, baade Raciyar de Cina yíanor mazé muzammot goré sáriyo no farer. Baade ehón kessú de asé de Foccím Eciyar mazé tarár gáñthi uthí accíl, híin diyaré yó Iranoré ehón ki gorí no farer, mukabela gorí no farer, Iran sokto. Ya battí bare ya har fiçó fori giyé, Ruáingar fiçó fori giyé. Ruáingar fiçó fori giyé. Ruáingar de asé de, 2023or mazé, 24or mazé, kolotor bóli hoiyóre, tar baade Bangladecóttu zaga loiyóre, kolotor tolotor kúli bóli hoi, Dhaktor Yunus loiyaré ekkán ham goríballa saiyé. No fare, Cine yián no maner. Kiyólla kolotor bóli hoiyóre zettór mazé yián kúli faitto, baade Ruáingalla kessú háiddo golito, baade Mogolla átiyar golito. Mogolla átiyar golito, Ruáingalla kessú háiddo golito, tin borat gorí, dui borat Moge háito, ek borat Ruáingar átot zaito. Háiddo inor mazé átiyar golaito, átiyar ín furafuri Moge faito. Moge de asé de militeri loiyaré mukabela goittó. Ehón Iruk Amerika saádde Mogoré adde elju. Ya, añára tohón hálotot tíya foribó de, añára Ruáingattú yían no aiyé. Te yían kessú, ín kessú buzái dibálla cesta goillé ulda fulda buzí boi táke. Ulda fulda buzíyore boi táke. Ulda fulda buzíyore añárattú ettefakot aiyóre añárattú ki gora foribó de yían no bábe, añárar ducmon honnúa, añárattú halloi mukabela gora foribó. Ya ziyán añárar bisar gorí dibálla sar, yíanor mazé añára ki faiyum? Militeri lla zodi se muzammot goródde óile militeri re fáñci dók, 23 zonoré fáñci diyé, osubida nái. Yá baade añárar ducmon hótom óibo de né? Ducmon hótom óibo né? Arkanor mazé zai faribá né? Arkanor mazé hók adde rait dibo né? Tuáñr zaga tuáñre dibo né? Tuáñr mosjid tuáñre dibo né? Tuáñr oppár zaga tuñí faiba né? Tuáñr zanor nirafotta óibo né? UN e tuáñlla de aró security dibo né? Militeri 23 zonor hotá fúinni, 23 zon íbaré ebbe fáñci di félaiye. Bisar ói giyé goi. Te tuáñr osol ducmon de táa giyé goi. Ziín tuáñráre de asé de 1942 lóti tuáñráre Arkanottú de asé de Ziíne hótom goittó sar híin de beggún táki giyói. Híinor nam uddá de nái. Gembiyar kuthor mazé ítarar nam uddá nái. Borma koume añáráre rañdí no há. Añáráre Mog koume rañdí háiye de. Te Abu Ammaroré dóronor oijá dó yían. Ódode ARSA yá adde RSO ye goijjé de yían. Honíkiye no goré, ARSA adde RSO ye goijjé de. E hotá iín niyalaibálla ari. Añára amir muhtaram aijja ze hotágan niyalaiyé, hotá iín niyalaibálla ari. Te Bangladecór hókumot bodoille, Bangladecór hókumote ki goré yían sai táa forer. Kiyólla añáráre Ziaur Rahmane bálai gorí accíl. Ziaur Rahmane zettór mazé bálai gorí accíl, Ziaur Rahmanor fuaye ki goré yían sai táa forer, duniyar liyare miliyóre. Kessú goríbo de yían acá asé, kiyólla añáráre, añára ehón acá gorí no fari, añára Ruáingga bicí buzaiya. Ruáingga zobordos buzaiya. Ruáingga te mikká lamibálla to, tók kúrai giyói, uor mikká uçíbálla cúzuk nái. Te ya Gembiyar kuththán bade ar kessú nái, Gembiyar kuth liyare tuáñra zodi bisar gorí de óile, tuáñra óde óde zaiyóre fiça háiba de, óde óde zaiyóre mair háiba de. Tuáñrare honó UN ottú fous diyóre, honó nirafotta diyóre tuáñrare zindigi bór no faribo. Bicíttu bicí añáráre 3 bosór dibo, netu mani. 3 bosór uddá no dibo, dahá zar de halote. Yá baade Moge abbar dase baijja baijja niyalaibo, tuáñralla honó habas sonna no goríbo. Bisar óiye buli hoiyóre tuáñrare ende de asé de, héne ripaticon gorí dibo. Macallah, hotá no hoibálla sai né? Toóu ki goijjum, aññí yó to uggúa Ruáingga, hámaka hók to adai gorá forer. Zeto zone zeto dhoilla hotá hoibó hoógoi. Hotá to hámaka hoó foribó. Toi añáráttu ki gorá forer de yían, Ruáinggaye báfiyóre loiba buli acá gorír, no loódde óile yían tuáñrar ittiyar. Háliga ki aññí duk faiyum né? Beggún fúañti duk faiyum to, zendilla 70 bosór fiça háiye fúañti, yá yó beggún fúañti duk faiyum dil ódore. Te yían de asé de, añárar Allaye Kuranor mazé hoi diyé, tuáñrar zoriya, tuáñra nizore nize zulum gorónor zoriya, tuáñrar uore azab sristi óiye de yían añár uore no félaiyo en hoiyé. Allar hókum óiye de, héen no hoiyó. Allar hókum óiye de, hían no hoiyó, hían tuáñrar hókum óiye de. Kiyólla tuáñra de asé de nizor gán nize báfiyóre, aññí tuáñrare báfiyóre, tuáñrattú hon rastar mazé sola foribó de yían tuáñrattú de asé de tuáñrar báfiyóre lowa foribó torika ókkol. Te añárar gán añára no loidde óile hían Allar duc no, Allaye añárare niyamot dil, niyamot to de asé de tuáñra, ARSA adde RSO miliyóre, tuáñra ziyólot golai diyó, e Mogor fúañti mili táiballa. Íba zodi baáre táito, Mogor fúañti mili táite rasta yían honódin galottú awas no niyolito. Honódin Mogor fúañti mili táibar awas Abu Ammarottú no niyolito. Molana Mustak sábottú no niyolito. Yá aijja ziyán awas diyé, yían Mogor fúañti mili táibar ekkán awas. Tuáñra zeto hoónor hoor mazé yó mazógoi, tuáñra zeto hoibá hoógoi, honódin no óibo. Aññí hoóidde hotá, iín Kuranor hotá, iín duniyabi de asé de, nezami hotá, duniyabi, duniyair mazé soledde hotá iín, duniyair hálotor hotá. Halla bóli hone de asé de, fuk Eciyar mazé ozi no faredde, yían Ruáinggaye no báfe. No báfile yían tuáñrar ittiyar. Buzí faijjó bóli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله.